Iang okei pwehn pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail mehn kapehse kapw me pid salehd de soumwahu COVID-19. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail mehn kapehse me pid kepin salehd de soumwahu COVID-19. Palien WHO de World Health Organization ni Pwehpweri 21 en 2020 kasalehda uwen tohtohn aramas me patohwan iangehr alehdi kepin salehd de soumwahu en coronavirus de COVID-19 wet me patopatohier ni aramas 75,748. Me ahpwtehn alehdi irail aramas 548. Nan wehin China, aramas me alehdier kepin salehd de soumwahu wet irail aramas 74,208. Oh nanpwungen irail aramas 74,208 wet, irail aramas 339 me ahpwtehn alehdi. Me kepin saledalahr de melahr irail aramas 2,129, oh me ahpwtehn kepin saledala de mehla irail aramas 115. Leledo rahnwet, Pwehpweri 21, 2020, aramas me patohwan iangehr alehdi kepin salehd de soumwahu wet likin wehin China, irail aramas 1,073. Oh me ahpwtehn alehdi irail aramas 149, oh irail aramas walimen me kepin saledalahr de melahr, oh me limmen me ahpwtehn kepin saledala de mehla. Nin duwen dahme sansal sang palien WHO, lel aio, Pwehpweri 20, 2020, wehi 25 me iangehr alehdi kahpwal en kepin salehd de soumwahu en COVID-19. Oh nan repwoht en rahnwet, Pwehpweri 21, 2020, kasalehda me wehi 26 me iangehr alehdi kahpwal en kepin salehd de soumwahu wet. Palien WHO pil patohwan doulahr oh pil patohwandahr iren kaweid kei ong wiepen patohsang komwi kepin salehd de soumwahu COVID-19. Me iei ansou koaros omwiomwki pihl oh sohp de hand sanitizer pwehn kihsang mwahs ni peh. Ansou koaros pere owomw oh tumwomw ansou kopokop oh asi, pwe dehr kadaurpeseng mwahsen soumwahu. Dehr kohieng nin pahn irail me kopokop asi de soumwahu kan nan irair en piht 3, pwe komwi de alehdi mwahs sang rehn irail me soumwahu kan. Omwiomw mwohn ahmw doahke mese, tumwe oh awa pwehn patohsang komwi mwahsen soumwahu kan. Dehr kang uduken mahn me sohte lou, oh ma komwi ahneki soumwahu karakar, kopokop de kahpwal en esingek, komw pwarala tuhwong toahkte ansou karuwaru. Ong keinemwe de kalelapak kan me pid kepin salehd de soumwahu en COVID-19, komw kalahngan oh eker de palien imwen wini en Pohnpei, palien roson mwahu. Ong keinemwe de kalelapak me pid COVID-19, komw kalahngan oh ketin de patohwan eker Public Health, palien roson mwahu ni nempehn delepwohn 320-2224, 2225, 2226, de 320-2217. Maing ko, iei met audepen sapwellimatail mehn kapehse me pid kepin salehd de soumwahu COVID-19. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.